กระดมตอนมาเรียทุ่มลัสิปีนี้เลยตุ้มจะทันปอนนังอาเทปีปอดมาปลตั้งแต่ตาริกปลีนังเลยบอมล้อนังเตบอกบอมล้อ election result บางแกนักกลางดับปอปอสิ candidate ตัวบางแกโจทย์เทคเทจุนเทคเทเมกยังเทคเทเฮียเพยังเทคเทลับล้ออาเทปีปอดมาปลตั้งแต่อานี่บางแกนังเตบอกบอมล้อมาที่อดีลัสินอนบางแก high drama สิตามินอนไม่กลางบอมล้อse high drama ko piloma prong te litum thek polong ji west bengal along ke litum thek polong lo halada ke tmc leader ke maloma bong te mamata banerjee salat dak sitame bjp tum sitame ka contest un hadak sitame ahir kang tang sukoli aposi tum lang namlo bong te exit polong sitame bjp tum sibang fg pusaide news channel on litum na holong le lang dun sitame exit polong paklang ponalam lo labang supena jok hapu bang ke Trinamool Congress leader Mamata Banerjee stame panic attack bang joilo athe people se panic attack bang joilo plorang te kat phere ka thirik sido ko last tame amase nona bang ke alang tumar lo pen birtalong pono je ko piloma bang te evm ma phan evm kate warta pangcheng lo posi pula labang so machine he voting machine labang so evm non ke nanga pharle pangcheng lo irregularities labang song thek long posi aning che pathi hak lo hadak security guard do yado alang le tum khang lo sitame khoi crazy ame na masi dam plus lu dam chok lo kona lo ma wong te lake bhabanipur constituency along west bengal along ame na ekta ninche pathi hak lo lu dam chok lo hada ghonta ke thom posipu alang hadak loksi ke do strong room alu loksi ghonta ke thom dol let lo athe people of lo dang te hadak kang hu kang hia lam wang jui lo lai vote kang hu lam wang jui lo labang sopena jok selang hada ghonta ke thom dolo la pen kelang party leader tom han asta melang chipulo posipu ari chirung set chordom set an selang li chipulo je none phong ke itum thide thireng tereng itum eche the prana phache matha the pen pen che song plum lo nang selang li pulo la pen kem ke palang dun toy jenang tum ektom cherok tok pen le do tu posipu athe none phong ke nang pharle bi phanbor ipije vote kang hu je phanbor ipije posenang tum along tin setame strong room long na tum lang dun lap tu amat masiki lut ma ku pisi ke klem manang tum lang dun pamit tu puselang ari chek tom pu ari chehen ket ari chordom krup pen selang kattu kawe workers sum hansa melang li chipu pono हमारा जो ईवीएम मशीन है इधर में स्टोर रूम है तो आप लोगों को जानकारी है कि नेताजी इंडोर में सीसीटीवी पे हम पाए गए और बहुत सारे जगह में कि उधर में मैनिपुलेशन हो रहा है और बाहर का आदमी आके वो खुल रहा है देख रहा है lalu lase nona bang ke litum thek polong ji haladak de itum karbiang long long stamia tum yelom ke alam do sailang je haladak komania tum ke paludam palam pipina pen drive sen drive tang ho pula bang salam itum news long sami thek polong ke paklang pon arlo pipine pen drive tang ho pipine hardware pon olo ason amat sa phi bang litum thek polong ko pilo pong te harlo computer ke passe mar posipu computer ke passe mar internet connection kadu kawe ki sik posipu lama si paluchok palamang elitum thek ponong lo sitami penanong karju pondo tangti kupyo posa ajolen de palut lo ajo kupyo posi paluchok lonte anarlo thek nonde de lo ma pokarju ponatum sitami do pu congress leader tum ben sitami alang tum criticize posami litum thek ponong lo sitami ko pu pen lamklar pipon bangela hen lo je athe penap pen lo pang te ni tum ke apora velo sigjet asai do po aya proses abang cheng phit po posi ning ve pen si patang et po lama sa ko lang to ma paklar pon thlo sitame opposition to mehena bang satisfied ping lo athe people ma pong ta jo jero lo por kop mat se la posone claim ma bang do lamang ke lalo la si arong do sak hangya lo none phong bang ke athe people ma bang de west bengal long sitame ka thirik do ko lo athe exit pola teng plo tang te la pen ke la ke ang the ka bang mo nang than poi litum phan tarik clear ni se litum ka dok ka west tame tum chini pon pet po lalu la si nona lo ma bang ke litum lang pon lo pong te la candidates patumana bang ke pomalo pirthe long lek long claim hol lo tv pon ma bong te rang dom ke make jang dek ten no jang ek thepo lalu la si nona bang ke tum brada tum bang ke kopisa le dodun alle ge dodun ji gali nona bang ke litum bang ke kanna hok lok lo athe ko pi pon ma bong te ni ke damar tangani fence tame than pon lo je ilitum la hapu Iran pen Amerika anaron ge theng bong sameli tum dak Bharat along ge people se ajat hormus samia nambat fit pheden ma bat u eden ma puang te election chak lok pot athe ko people ma puang te non ke election ang jutang lo ilitum ang thek ma thek long fit lo ke cheng siang thek long ko pilwa bong te gas anam mang bat pon tang lo non bang ke suri si thak lo gas bang ke 993 rupees lana lom sile lo suri si pule pudet achok lo nona bang ke kai ke litum ke 920 lom sile litum endon bom election ki jut
non ke result klang po athe election e partang lo ama si non bang ke a reaction bang ke long phit lo piloma pongte gas bang ka nam bat crack de lo bat crack de chu head si penangan ke bat lang aku non bat thuelo la si non bang ke gas pen si paprang lo alar bang e pejo pen bang e jang thu long si tame ai fake bang po athe pi pon ma bang ke puro na bang ke juje pin lang juje pin lo athe ke dam tang bang ke election chak lo election ho jong selang tum a feel che phaino dak lo dang te a hormone dam papat jang thua dam papat gas anam papat wa de lo dang te la ke lang to effect ke la ke election ong si bang juipo la hai che matha ma si la hai bang ke control de lo hala so se ke jene tene ekdom bor ibor apen control de la bor ikir san pen non bang election par plot lo non ke manang chini public ta mathera mal non ke athe polo bang te election parelo an par ke mo kache pa mi thui ke la ke election ang ke le thu puthot election ang ke le thu hotan cholo non bang ke piloma pong te an nama bang ke bad lo gas sitame apen ke gas ke long le tum sitame dopik lapen ke commercial atum bang ke 3000 an sitame le lo bon hon lapen ke itum ke gas order lo bang te non bang ke apang ke nini thomen te nini pen te long lo non bang ke tuma check lo hopta hi roi bagati jola pusona na bang se non bang nang do thukok lo la se non bang ke anam ke bat lo lang non gas pen sinai take up prang lo chu hui silong me jang thu ta bat wa lang ama phi ba pachi sun thutok le pachi sun thutuk lo election na thiu mati di non bang ke la hai sita me ang ring the pan lo athe pi phon ma bang de gas long e bat elo ke rona bang ke pu ju jep lang ki jujikali Donald Trump ma bang warning e pilok lang warning e pi bang eng ton te lang non an sita me la pujo la si la ke litum ke bang ani si chichini bom po dona tu ke dam tang ben samen ke predict elo than elo je non ke election to ko posi gas nam po non jang thua nam po no control het po non mat bang ke sita me mo election pa lo bang te litum che thek long po non thek long phit lo non bang ke suri siang le elo si ke dam ke bang jilang ani le tu ba ko che than bon thu bom no na an so se litum long pon bom helang la ani wang litum yong si international news la pen ke la pir thia dang lam la pu itum lang dun bom la pen ke bharat da politics ko son si dam bom ma pu itum lang dun bom lo bang te chini predict joy pic je e prang itum ku pc phojima hormo dam bajima patbe ma lahai hedi ilapen ke hormo dam sunjima sunsema indiana tangka bharat tangka ko ansi a value dojima lahai li tum ka chini don bang joy pic asi itum kedam tangani pen bang ke thek don long lo in India currency lang nam lo pongte dollar against ko ansi le donoma pongte chisun hoi an ke dolo 92 lom ke chele lo nona bang ke 95 part thukra 95 pen kon ho 95.55 something to we atumi lom ke konon bang chisun thu muchot de lo setame 100 bang ke century mari vek podona tum lo ke nona teng plotang te century ke mari vek po jolapu la sele tuma bang ke lang dam lo pongte akisung bang ke nona bang ke pho bom po jang thu hian bang ke jang thu gas hian bang ke lalo asi moke bang jilang ani le tum to anstame chethan pon bom lo nang itum kar biang long long saminon mar bang ke tom ma lok long claim ho lo itum la bang ke mo ang thek ki pi paklang ho bang se litum chini don pokom mar bang se haiji hai he bang ke setamin nona mar bang ke akoy bang ke la hen lo je EVM hacking bang ke akoy bang ke do piklo klang piklo West Bengal along lit nai lo nona mar bang ke ada bang ke hiu hur chudut khangyang lo jota pan lo la EVM ma phaning che theka we si EVM ma phaning che theka we ke la ke non la opposition na tum de lo aprang hala pu ruling party atum opposition do bom ho sitame BJP atum sitame opposition do bom ho samelang tum sami pu je EVM ke hacking joy opu ako non bang ke congress atum pai opposition de lo congress atum me pai je EVM ke la ke hacking joy o palama bang ke klang lo la sila bang solam bang moi tum sichini po benangan atum ki pu atum same do amina hai de lo bang te EVM hacking joy opu ni je bang velo setame rem de lo bang te EVM ke hacking joy pic je kan hu joy pic pu ki pu no ki pu bang ke bachimit melo po si penangan atum bang ke koi pi tum stame do la lo la si tum mo chong hong kong lo nang de ho ni ta do pic pe lo po si pi ni bang lan si lan de che tham bon cholo na kardom